year, next financial year, next financial year, hati twaza kumara emyaka etaano turikutegereza next financial year. Abashuubuzi n'abatambuzi okwetoroora Ntungamo nangwa n'amadisiturikiti agandi nka Isingiro, Kabale n'ahandi obwahati nibaragangire kwoma bwanyima y'oruguuto rw'omu byapa Kakukuru, Rwenanura okusiisikara okumara haihi emyaka etaano kandi obwo ruri oruguuto rukuru omu by'emishuuburo rwagati ya disiturikiti ishatu ezi. Twine obusaasi munonga ab'ekicweka eki ahabw'okugira enguuto etarikurabwamu impassable road. Motoka ezirikuruga Kabale niziraba Ntungamo zibona kuza Kikagati. Ekizibu eki twine amaizi gahezaho emyaka nk'ebiri shana burikwingana. Payipu zicwekire, enguuto kuriya tihaine twakirabayo niturabaho nitwetorora oku twanziza nka za Ruhama nkahi nitwetorora Kyamugashe. Ekizibu twine ekizibu kihango aha nanka aha nguuto yaitu egi. Nibashoboorora ngu obwahati eby'entambura hamwe n'emishuuburo byemereziibwe obwe na butandu nazo zirikwongyera kuba aha ruguuto oru. Nitushaba gavumenti okutuyamba ekatukorera nanka aha rutindo oru payipu zoona ziigiire tihariho ah'okuraba hati amaizi twine n'obuzibu buhango nigatwara n'abantu amaizi aga. Ninshubura omwani kwonka turi omu mbeera mbi enjura terikuheza kugwa aha nihareeba noshangaho jaamu erengyesereize ei otakaabaasa kurabaho oshanga buri kurabaho noheereza emitwaro ikumi y'abantu kukusindika ngu orabe omu mbeera nk'ezi. Okurugiirira ahari Abeneitwe Alex, orikujwekyera egomborora ya Rwikiniro omu rukiiko rukuru rwa Ntungamo yashoborora ngu ab'ekitongore ky'eby'enguuto ekya Kabale nibo bashemereire kukora oruguuto oru n'obu kiraabe ngu bakirwehugize. Egi egi eri under Ministry of Works formerly eyabaire eri UNRA eyagiire omu Ministry of Works nibo bashemereire kuba nibarukora kandi nk'abebembezi ba Ntungamo ningashi n'abantu abarikukozesa oruguuto oru tugyerizeho kweterera omuranga twaterera abantu abari concerned aba Kabale branch abakubaire nibarushara of recent I happened to talk to them bangira ngu eki bataine ni grader. Oruguudo ruratuteganisa munonga wareeba n'oku emotoka ecwekire enguuto turakanika buri izooba ebyokuguza tihaine eki twoguza ahabw'okuba tihaine eki turiha nka za Gwenanura turatwara Rubare. Okwatsire ebendera ya Movement ahabwa Ruhaama ahu oruguuto oru rurikuraba, Beatrice Rwakimari yaaraganisa kusindikiriza okukora oruguuto oru. Oruguuto oru ahabw'okuba n'orwa Central Government ti rwa disiturikiti, yeteekateekire kutandikira aho. Ahabw'okuba oruguuto oru rwaba rushemeire nikimanyisa ngu abantu baitu baaza kugira entaasya nungi omu maka, baaza kugira esente omu maka gaabo. Amakuru aga gaashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Tayari West omuri Ntungamo.